Lai ndak iko nan ka mambunuah den, King, ah. Eh, waang Joni. Iyo, Pono. Karajo karen nampak, eh? Potang den makan rambai, Pono. Ha. Itulah kok kabobolan den, eh. Ado bolo yo carito, eh? Kabobolan. Ah, gaser ka situ, teh, Joni. Aden tasasak lah dek ang ko. Eh, kok jatuah den ko, ha? Situ, yang. Ya, gaser ang ka situ, situ, ah. Eh, dah lah, pang tompek ang Pono tu, ha. Eh, alah. Eh, busuak, Pono. Bon buntang, apo makan, Pono? Biaso. Makan joreng dek ang tadi malam. Patuiklah sodi abang, Pono. Sasodi apo? Sasodi filem India. Ibo tang tu. Ibo ati den mambaun. Alah, jan mamakak juo ang ah. Mangganggu katanangan den siang mah. Oh, model tu. Ah, lanjutkanlah perjuangan ang. Eh, Pono. Ha, apo, Jon? Ah, iko sakadar angan-angan awak ajo nyo, Pono, eh. Aya. Iyo, seandainyo Pono kayo bisuak, apo cito-cito Pono? Cito-cito den? Ha. Oh, kalau cito-cito den banyak, Joni. Ha, apo tu? Kalau den kayo nanti, aden ka mambali tanah 2000 hektar. Lah jaleh dang. Eh, yo silap ang, Pono. Ah, seandaikan waang kayo nanti, Joni, apo nan ka bali? Eh, kalau kapalo den, Pono, dak samo jo ang dah. Apo tu? Ah, kapalo den, kapalo bisnis, Pono. Dak samo jo kapalo ang. Baapo kapalo den? Iyo, kapalo ang urang-urang mah. Hah? Urang-urang ni di ladang tu, eh. Baapo kapalo, eh? Iyo, ado kaleng-kaleng nan tang, kleng, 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 kleng. Kan itu, ha, di ladang tu. Seandai den kayo, Pono. Ha. Ah, den mambali kambiang. Kambiang ko 1000 ikua. Guno untuak apo? Yo, seandainyo kambiang ko baranak, Jang. Ha. Kombang, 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 kombang. Ha. Ah, jadi barapo ikua, Jang? Oh, hebat Jang, ya. Dak samo Jang dah, Pono. Baapo tu? Ah, waang tu ah. Ya. Mambali tanah 2000 hektar. Ha. Ha, memang tanah tu bisa baranak. Eh, waang dak tahu ang, Joni. Aden tu mambali tanah 2000 hektar. Abek ko den tanam jaguang, den tanam lado, den tanam tomat. Ah, masuak kambiang waang nan 2000 ikua tu, aden pancuang. Eh, yo ndak bisa dah, Pono. Baapo ndak bisa? Kalau ang punyo tanah 2000 hektar, Pono. Ha. Yo, ang pagar, Pono, supayo kambiang den ndak bisa masuak ka situ. Oh, ndak bisa. Ah, tanah den 2000 hektar. Hah. Aden pagar jo buluah. Bisa ang bayangkan, barapo batang abih buluah dang? Seharusnyo, kalau waang mempunyoi kambiang 1000 ikua, harusnyo waang agiah tali kambiang waang tu, supayo ndak mamasuak ka parak den, supayo ndak nyo makan jaguang den, lah jaleh dang. Eh, ang pagar kobun ang, Pono. Eh, waang agiah tali kambiang tu. Eh, ndak bisa ang pancuang-pancuang surang, Pono. Ya, waang agiah tali kambiang waang. Barapo sikuaknyo ang harago kambiang tu? Waang agiah tali kambiang. Pokoknyo ang pagar, Pono. Ha. Ang pagar. Ndak bisa. Waang punyo kambiang. Ang agiah tali, ang pauik kambiang waang tu. Ang pagar, Pono. Indak bisa, waang nan harus maagiah tali, kambiang waang 1000 ikua tu supayo ndak masuak ka kabun den. Eh, ndak bisa, Pono. Eh, apo masalah ko? Ajo nan kau, apo nan masalah ko? Eh, Pak, iko si Pono. Ha. Kambiang den dipancuangnyo. Ah, lai tahu, Pak, barapo harago kambiangnyo, Pak, kini? Oh, model tu. Ha, Pono ko pancuang-pancuang sambarang je. Ha, kalau seandainyo Pono ko punyo kobun, harus dipagar, Pak. Oh, barati salah ang, Pono. Baa salah den? Kalau ang maraso punyo kobun, saharusnyo ang pagar. Ha. Ha, supayo jangan masuak kambiang Joni, kan itu. Oh, ndak bisa, Pak. Tanah den kan 2000 hektar. Ha. Seandaikan den paga, Ya. barapo dapek kini barali buluah? Barapo pulo buluah abih dinyo, kok den paga 2000 hektar tu? Mestinyo kan si Joni kan salah. Kalau nyo punyo kambiang, nyo agiah tali kambiangnyo. Oh, barati salah ang ni. Ah, awak salah yo, Pak. Ah, kok maraso ang punyo kambiang, ang kobek lah supayo jan masuak ka kobun Pono be tu. Oh, ndak bisa, Pak. Pokoknyo den minta ganti rugi ka Pono. Oh, ndak bisa. Aden ndak salah. Kambiang waang nan masuak ka kabun den. Ah, kini baiko lah ni. Ha. Ang jopuik kambiang tu bao kamari, barapo ikua nan dipancuang si Pono, abih ko awak ganti rugi. Batua, kalau waang kambiang waang, bisa waang irik kamari. Ah, kalau den, tanah den ndak bisa diirik kamari doh. Oh, ndak bisa. Harus ganti rugi, Pono. Nan jaleh kambiang tu ni bao kamari, barapo yang mati dek si Pono, awak ganti rugi. Kambiang sapo, Pak? Kambiang ang tu lah. Apo dah golak lah kalian? Kami tu tadi angan-angannyo, Pak. Angan-angan. Angan-angan baapo lagi kalian ka? Iyo, seandaikan den kayo, aden kan ka mambali tanah 2000 hektar. Ah, satu, seandaikan Joni kayo. Ah, awak balilah kambiang 1000 ikua. Ha, bara tu, Pak? Nan joleh kini den ndak amuah tahu. Bao kambiang Joni tu barapo yang kanai pancuang, bao kamari. Oh, bisa, Pak. Harus dipagar dek Pono, Pak. Waang salah. Ang salah, Waang salah. Ang salah, Waang salah. Waang salah. Eh, waang salah. Waang salah.